киданма ой. Короче, да, акшевит, а? Да, утхари, да, сатамашо топи дауады, да, метки? Пули метки, да, цнарти хави метки, да, зад метки мозрауба аргави го метки. Тацус полиция му уйдер, а да, мег га уйкетси, короче. Тацус полиция рамбе хачу. Малеве. Устав шеохди ахлобелс, таули етертат, гадацкудет банкис катана, цауеди мере магазия шуэкет иерагий, мере шеведит банкш. Цевали ауиқане, мауид хуэ пули, мере дацус полиция мауида, ага мауикет стикидан. Пиронда мере гарц тавина хайиқнен орни, иерагий даде були конда ертет танам шромелзе. Ам дрос, чем саларосан аравин аритка, мовест аришукиш чакроба. Дорсам цутши, салароск арабзе хмаури, дак уйрили камихет к арабим. Арабы аркаваге, им тарамет китат адрогавиде санам датус полиция мова. Кидару дарт, аэрт хал маграгаге, сасачкарот к арабы, ока идзуле були вихави. Митхаро сасрапат радкак пули чамих ареда момеци, нугешиният арапелс ардагишавеб, тогон полицияши ардарек. Радкона пули мивет, ану, чавук арит камовухсани учура, да чавук арит чанташи. Шинян гасакмина самисрос, кем ухартли самхарим тавари самартулос, Устави сакалаку самартулос, сапатуле полиция датус полиции станамшромес мир, цхел Арзе катаебули операторы саузебули организиеби шедегат, накаебули кинан калак Руставши Костаевас куча номер 28-ში მდებარე პრივატ ბანკზე განხორციელებული შეიარაღებული თავდასხმის ერთ-ერთი მონაწილე. Ცეცხლსრული იარაღის გამოყენებით და ბანკის თანამშრომლების ცოცხლის მოსპობით მუქარით ბოროტობოქმედება ბანკიდან გაიტაცეს დიდი ოდენობით ფულადი თანხა. Გამოძიების მიერ ასევე დადგენილია ყაჩაღობაში მონაწილე მეორე პირის ვინაობა, რომლის მიმართაც ხორციელდება ოპერატიული საზოგადოება მისი ადგილსამყოფელის დადგენისა და დაკავების მიზნით.